Je vous demande à tous de ne reculer devant aucun sacrifice pour assurer la réussite de notre grandiose entreprise. Sans dignité, il n'y a pas de liberté, sans justice, il n'y a pas de dignité, et sans indépendance, il n'y a pas d'homme libre. Nul Congolais digne de ce nom ne pourra jamais oublier que l'indépendance du Congo a été conquise par la lutte. Une lutte de tous les jours, une lutte ardente et idéaliste, une lutte dans laquelle nous n'avons épargné ni notre force ni notre sang. L'Afrique écrira sa propre histoire, elle sera, au nord et au sud du Sahara, une histoire de gloire et de dignité. Nous allons mettre fin à l'oppression de la pensée libre. Notre gouvernement, fort, national et populaire, sera le salut de ce pays. Hommage aux combattants de la liberté nationale. Vive l'indépendance et l'unité africaine. Vive le Congo indépendant et souverain. Je vous demande à tous d'oublier les querelles tribales qui nous épuisent. Les aspirations des peuples des pays coloniaux sont identiques. Leurs destins sont similaires et les objectifs qu'ils poursuivent dans leur développement national sont les mêmes, la libération de l'Afrique du joug du colonialisme. L'Afrique ne sera jamais libre et indépendante si une partie d'elle reste sous domination étrangère. Nous avons connu les lois qui différaient selon qu'il s'agissait d'un homme noir ou d'un homme blanc. Nous avons connu les souffrances atroces de ceux qui étaient emprisonnés pour leurs opinions politiques ou leurs croyances religieuses et de ceux exilés dans leur propre pays. Leur sort était pire que la mort elle-même. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir parce que nous étions des nègres. Nous allons montrer au monde ce que peut faire l'homme noir lorsqu'il travaille dans la liberté. Nous qui avons souffert dans notre corps, nous vous le disons tout haut, tout cela est désormais fini.